Bayel te ants winik te mero toj ya skuy sbaik. Spisil bi sna'ojix y spisil te yantike ma ba lek ya yil. Jich la spas te jun ants te ay ta banti sna. Ya yil lok'el te bin ya spas te yan ants te ay ta banti sti'il bael te snaje, te svecina sbiil ta español. Ya ilawil spak'in, ma sna' sak'umajel, k'ank'an ja' spak'in, ma sna' sak'umajel, xchi jujun k'ajk'al ya yal. A te jo'one mero ya jna' sak'umajel, wen sak ya xil te jpak'e, xchi te antse. Ja' to k'alal k'ot yorail te la skus te sventanae, y la yil ja' ma te k'an te yespejoal te sventanae, ma ja'uk te ants te ma sna' sak'umajele. Bayel vuelta jichotik, hermanos y amigos. K'ax toj ya jkuy jbajtikix, ja' yantike mero amenik o chopolik, yan te jo'otike lek ayotik, lek ayon, ma mach'a kuts'in. Wen toj ya ka'iy jba, xchi te ants winiketike. K'alal toj ya skuy sba te ants winiketike, ma xtuunix yu'un te perdón yu'un te Kajwaltik Cristo Jesús. Ban xan nax xtuun yu'un te perdone, melel tojix, tojix ta ants, tojix ta winikil. Mayuk ban nax xtuunix yu'un te perdón yu'un te Kajwaltik Cristo Jesús. Ta banti Lucas 18, ta banti versículo 9. Te Jesús la yalbe ya'iyik slok'ombail k'op te mach'atik skuyoj sbaik ta toj ta winikil, sok te mayuk ta sk'oblal ta yo'tan. Te yantik jich la yal. Como ma me yach'iluk mi in, hermanos. Ma me xakuy yach'iluk te jich te ants winiketike, yu'un jich taleltik a, namey jich talel te ants winiketik euke. Ja' yu'un te Jesús la snoptesotik te bin ut'il ya sk'an ya xkuxajotik te jo'otike. San Lucas 18:10. Ay cheb winiketik, xchi te Kajwaltik Jesús, xawa'iy me te noptesel yu'un te Kajwaltike. Ay cheb winiketik mojik bael ta templo ta sk'oponel Dios. Te jtule ja' fariseo, te yane ja' jk'an patan, cheb winiketik. Fariseo y sok jk'an patan. Fariseo y publicano. Ta versículo 11 ya yal: Te fariseo la stejk'an sba, jich jajch yal sba ta sk'oponel Dios: Dios, wokol awal te ma jichukon te bin ut'il yantik winiketik, ja' j-elek'etik, ma tojuk yo'tanik, antsi wejetik, sok wokol awal te ma jichukon te bin ut'il te jk'an patan ini, xchi jajchel te fariseoe. Wokol awal Kajwal te ma pajolon sok te yantike, och yaltiklanbe sbiil te yantike, sok jich te fariseo li' ayi, ma te publicano jk'an patan ma pajolukon sok, xchi jajchel te fariseoe. Bin ya'iyik awa'iy. Cheb vuelta ya jkom jwe'el ta jujun semana. Sok ya jkabe jun ta slajunebal spisil te bintik ya jta, xchi te fariseoe. Ya skom swe'el. Ay me jich a tiempo in, hermanos, amigos, te yakex ta ya'iyel a mensaje ini. Ay me toybailikix te bin ya spas te ants winiketik ta banti jun religión, ta jun denominación. Ay la ka'y jun winik la yalbon: Hermano, te jo'one ya jpas ayuno, ya jkom jwe'el. 40 día ya jkom jwe'el jich bit'il la spas te Jesús, xchi te winike. Pero yu'un ma mayuk awuch' ni junuk vaso ja', bit'il ya te kapas ayunoe. Ma'uk, ya jpas ayuno yu'un Pedro, xchi. Bin a te ayuno yu'un Pedroe, la kut, bin a te aya. Puro mojarra ya jwe'kotik, puro chay ya jwe'kotik. Ah, pues, ma ba tulan, we' chay jun te 40 días, pero ya xju' awu'un. Ay la yan ayuno de Daniel, puro sit te'etik, sok yantik xan chenek', arroz, itajetik, ja' la ayuno de Daniel, si ja'nix jwe'eltik a. Ay la yan jun chan predicador la yal, jo'one, jo'on chan más ya jpas ayuno a te bit'il ya spas te Jesuse, xchi te winike. Jo'on ya jpas 50 día, te Jesuse ja' nax 40 día la spas. Toybailix, hermanos y amigos. Te Jesús te bajt ta jochol tak'in k'inale, yu'unanix ma la swe' ni xet' waj, ni jun gota ja' la yuch' 40 días ta skuenta yu'el Dios te kuxin ta banti jochol tak'in k'inal stukel te Jesuse. Mayuk mach'a jich spasoj ayuno a te bit'il la spas te Kajwaltik stukele. Toybailetikix te bin ya yich' pasele, te conjuntoetike, mach'a más lek sbocina, mach'a ma ba lek sbocina, mach'a más ya stij música, mach'a ma ba mero ya stij, predicadores tsaltanbajix. Hermanos y amigos, tojonanix a te jich ya jpastike, k'ax nojel ta toybail te ko'tantike, bin ut'il ay ta awo'tan te ja'ate. Yan te publicanoe la yal ta banti versículo 13. Yan te jk'an patan o te publicano winik, k'ejel to ay, ma ba la sk'an la sjach smuel sit ta ch'ulchan, la spak'ulan stan, jich la yal: Dios, na'bon yo'bolil jba, jo'on te jmul awilone, xchi te publicano o te jk'an patan stukele. Ja' te ja'ate bit'il ya talel, ja'at bal te ya kuy aba ta jmulawil, te ya xtuun awu'un te perdón yu'un Kajwaltik, te kawalbe: Kajwal, pasbon perdón te jmulawilon te ja'ate, xchiat bal, o ja'at bal te fariseo te yal: Jo'on tojonix, lekonix, ja' yantike ja' chopolik, jo'on te lekone, xchiat bal, hermano y amigo. Bin mero snopojibal awu'un te ja'ate. Yan te jk'an patan winike la yal: K'ejel to ay. Ma ba la sk'an la sjach muel sit ta ch'ulchan, la spak'ulan stan. Jich ya yal: Dios, na'bon yo'bolil jba, jo'on te jmulawilone, xchi. Hermanos, amigos, te jayeb ayex ta ya'iyel ja' mensaje ini. Te jo'one jmulawilon. Te Cristo la spasbon perdón te jmule. Pero ya jle jmul ta jujun k'ajk'al. Bayel vuelta ay bin ya jkal te ma lekuke. Ya jle jmul ta jpensar. Ja' yu'un k'alal ya xboon ta wayel ya kalbe: Kajwal, pasbon perdón yu'un te jmul ja' k'ajk'al ini, bayel bin ma lek la jpas. Ma xtojobon, Kajwal. Hermanos, te jayeb ayex ta ya'iyel mensaje ini. Yal te Kajwaltik ta banti versículo 14, Lucas 18:14. Ya jkalbeyex, te winik ini lek ay ta stojol Dios a, sut bajel ta sna. Ma ja'uk te yane, como mach'a ayuk a te ya stoy sba, pek'el ya x-ak'ot. Yan te mach'a pek'el ya yak' sba, ya xtoybot sk'oplal, xchi te Kajwaltik Cristo Jesús. Ya jpas repetir ja' mensaje ini. Como mach'a ayuk a te ya stoy sbae, pek'el ya x-ak'ot. Yan te mach'a pek'el ya yak' sba, ya xtoybot sk'oplal, xchi te Kajwaltik Cristo Jesús. Ja' te k'an patan winik a te publicanoe, lek ay ta stojol Dios, pasbot perdón yu'un Dios stukel te smule, como la spejk'an sba. Yan te fariseoe skuchoj bael te smul yan vueltae. Como puro toybajil te bin la yale. Toyba winik. te jayeb ayex ta ya'iyel a mensaje ini. K'alal ya jtajtik te perdón yu'un Kajwaltike, ja' to me a teme ya jpejk'aj jbatik ta stojol Kajwaltike. K'alal kuxul to te j-abuelita o te jchuchuj o te jyame', la yalbon: Kerem, yak apas predicar, la yuton. Yak, abuelita, ya yik'onik, la jkut. Ya jkabat consejo, kerem, xchi. Jalbon, abuelita. Ma me xatoy aba. Como teme yak atoy abae, te Kajwaltike ya me spejk'anat koel. Yan teme yak apejk'an abae, ya me stoyat mojel te Kajwaltike. Lek ay, abuelita. Y jich ta stojol Dios. Mach'a ya stoy sba, ma sta te perdón yu'un Kajwaltike. Yan te mach'a ya spejk'an sbae, ya sta te koltayel, te perdón, te k'uxultayel yu'un te Kajwaltik Cristo Jesús. Axan te ja'ate, ya bal ak'an te perdón yu'un te Kajwaltike. K'ambeya perdón te Kajwaltike. Pero ya sk'an ma ba atoy aba. Ya sk'an pek'el yak awak' aba. Jich me ya jtajtik te perdón yu'un te Kajwaltike. Ya me jtajtik te k'uxultayel yu'un te Kajwaltike. Y lek me ya xk'ot ta sit Kajwaltik teme ya jpejk'an jbatike, kalbetik: Kajwal, pasbon perdón yu'un te jmule, ma ba tojon ta balumilal. Bayel vuelta ya xjelawon ta atojol, Kajwal, pasbon perdón. Teme xchiate, ya spasbat perdón te Kajwaltike. Yan to vuelta. Él no te ha abandonado ni se ha olvidado de ti. ¿Por qué te sientes solo en esta vida? Hay uno que tu nombre no ha olvidado. Jesús, nuestro Dios no se ha olvidado de ti, ni de tu dolor, ni de tus lágrimas, ni de las heridas de tu corazón. Él te conoce muy bien. Los cielos cantan alabanzas y la tierra se alegra.